Ia, Tuiono, o lea ua aumai le iuga o le faamasinoga. Le a sou finagalo, aua o lea ua leai se pa. O ia se i pue mo latou. Ia, ia, ia. Ia. Ia, ia. Yo, yo, ia, kasi, lua, tolu. Ae a lea manaia o lau maka solo pe o ka vai a o 07 7. Ia, aumai sou finagalo o lea ua maea le mataupu. Ia, faafetai ua maea i le alofa o le Atua lenei faamoemoe i le tino. Ia, aua foi le afifio mai Savaii, le itumalo o Afifio o Auvaa ma Aiga ma Upu ma le Matua. Ia, ae tainane foi lo latou tofa ma tupia laei ma le tapuaiga. O le a le faaiuga ua aumai i le aso lenei? Ia, o mea maualuga e faia e le Atua mo i tatou. Leai, ua le o se faia o se vaega e gase ai se nofo fealofani. Leai, ua faia o le faaiuga e mautu ai se mea lelei aua mo a taeao. Malo faafetai i le tatou atunuu, aemaise o outou le au tusitala, ia aua le aveina o le feau i luga o le lalolagi, ia aua lenei aso ma lona faamoemoe. Se i oo lava sau tala agai i fafo i lo matou nuu o lo o i fafo, i lalo i Sini, Ausetalia. Malo faafetai i la outou tapuai mai, lo outou fesoasoani malosi i mea e fai, faatinoga o lenei faamoemoe, matitiva o lo tatou nuu, ae na mama le avega o lo outou tuu mai o le tauau, aemaise foi o luga i Melapone, ia aua foi outou o tama fanau o lo outou lagolago tele i lenei faamoemoe. Ia faamanuia atu le Atua, ia aemaise foi o Brisbane o lo o i ai uma fuafuaga ma faamaeaina o lenei aso. Ia, o outou mama ma outou manuia na, ia faatumu e le Atua mea ua outou toesea ona o le tou agaga faafetai. Aemaise o le faigamalo, le afio o le Afioga i le Palemia, le Sui Palemia, ae tainane le Kapeneta o le Malo o Samoa. E momoli atu le agaga faafetai aua o la outou tapuaiga ua manuia ai lenei faamoemoe. Leaga e le faigofie le vaitaimi lenei o lo o fai se soua o le vasa ona o luga o upufai o Malo. Ia a lea ua aumai le tali a le alofa o le Atua, ia ua faamanuiaina le taumafai. Ia o lena le agaga e faafetai atu ai, ua malo tapuai, ua malo toa, ua malo tau. Leaga o le tala lena a le tamaloa ina o le a alu, aua ne i toe sau, ina ia manuia faamoemoega aua lenei aso ma lona. Ia aemaise lava lau Afioga Fuimaono, oe o le Gafatasi, leai e tau lava lou suafa, ae leaga o lau Afioga o le tausialii aua le Sui Palemia i le Afioga ia Tuala Ponifasio. Malo galue, malo tau o le taua, leaga o le upu e masania i le atunuu, ua e tosi le tuulaufala ma e faaeva i le fafine toaga, a ua i ai le aso ma lou alofaiva aua le galuega. Ia saga faamanuia le Atua ia te oe ma lau galuega aua le faiga o fuafuaga i totonu o le atunuu o Samoa, ina ia i ai pea lou sao, ia aua le taumafaiga o mea nei o iuga o faamasinoga, ina ia maua sona toamalie aua lenei aso. E le tauilo lau seuga, leai e tilotilo pea le itumalo mai Falealupo i le taalo i le filemu e le o oe se tagata e maaleale lou finagalo. Ia faamanuia le Atua. O lenei aso, leai o le a talamea faasolo le seuga, leaga ua maea ua ae i fanua le faatautaiga aua le faamasinoga ua maea. O lea e faamanuia atu ai lenei nuu o Falealupo aua la outou tapuaiga i lenei aso, aua ua iu ma le manuia. O le valaau lea ma le agaga faafetai e ala ia Fuiono aua lona itumalo pele ia Falealupo. Ia manuia lenei aso ma lo tatou agai atu i o tatou aiga. Ia manuia. Ua leai nisi. Congratulations. Ia, o lena sa maimoaina e le tatou atunuu ia le agaga fiafia o le afioga ia Fuiono ia faapea foi le itumalo o Falealupo e pei ona i ai lenei vaega o le aso. Tuuina mai ai foi le faaiuga a le Faamasinoga, ia, e faapea mai, ia, e le i faia ia pe na render e le afioga ia Tuitoga Manaia Peniamina Junior Leavai sana monotaga i le EFKS i Vaotupua i le 3 tausaga. Lona lua, ua faaleaogaina ai ia lona avanoa e tauva ai mo le faiga palota laitiiti a le itumalo o Falealupo. Lona tolu, ia o le a totogi atu ia tupe e le second respondent, ia po o le itu vaega lona lua i le itu tali, ia agai i le itu tagi po o le itu lea a le afioga ia Fuiono. O le tatou faamasinoga lena i le aso, ia aemaise foi le agaga fiafia ua faaalia e le afioga ia Fuiono faapea foi ia le tofa ia Tuitoga Manaia, ia lea foi na faaali lona finagalo i lona lava lagona e tusa ai foi o lana finauga i lenei faamasinoga. Samoa, ua faamaea atu ai le tatou polokalame a le Radio Samoa ia, i Aukilani, Niu Sila, ia faapea foi le Nofoilo Samoa i Samoa nei i le Fale Faamasino, ia, i le Faamasinoga Maualuga i Mulinuu nei. O mai na vai, soifua ia. E a le tu, e a le tu lava le Alii e. E foi lava le viiga i lau afio. Ua matou poto i lenei aso seia o matou faatali lou finagalo mo i matou. Sa matou tuu atu i ou luma le Atua, lo matou felautoa'i i o matou talitonuga faletagata lava ia. Peitai le Alii e, ua e topule i lenei aso le faiga filifiliga a lou itumalo. Ina se i e tofi mai se tasi i le nofoa o le Palemene o Samoa, auā upufai o lou Malo. Matou te lē fesiligia le Alii e, auā matou te lē faataumatatao ma lau filifiliga ma lau faaiuga ua fai ia te i matou. Ua e faamanuia mai iā Fuiono le Alii e i lenei aso. Malo pule, faafetai lou agalelei. O pule uma lava foi e mai lau afio le Alii. Faafetai le tele o aso sa matou saili ai lou filemu le Alii e. Ua mapu lou itumalo ua mai lau faiga filifiliga le Alii e lo matou Tama. Malo pule ailao ua maua le Alii e i lenei aso ua matou potopoto ai ina se i o matou sii le viiga i lau afio. E le atoatoa matou tagata faatauvaa, tofu i matou ma sese. Ua liliu o matou tua i o matou uso faatagata le Alii. Matou te manaomia i lenei taimi i o matou fusi le moni, i o matou sogi le faamaoni, avea o matou fili ma uo mamae ia te i matou. Faamanuia lou Malo o Samoa le Alii e. Faamanuia Matagaluega, taitai o Ekalesia, faamanuia le itumalo o Falealupo ua to se tali i lenei aso le Alii. Faamanuia le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma sui usufono uma o le Maota na e filifili mai i itumalo taitasi. Faamagalo lo matou atunuu nei o Samoa. Matou tatalo i lau Afio le faamai ua i o matou tuaoi, le mafai na tupu ia mea pe a au lau Afio mo i matou. Fea se aso e tou ulufale lau Palemene lo matou valaauina ma lo matou filifilia. Pule tutoatasi lau Afio ia i matou ma matou Tama. Alofagia lau Afio le tapuaiga o lo matou Malo atoa, foai le malosi i le tino, sili le agaga e vivii atu ai i lau Afio. Faamanuia le itumalo pe a toe tuvaa atu le Alii i Salafai, maua i matou le filemu mai lau Afio. O le matou olega lea ua matou ole ma valaau atu. Suafa o Iesu. Amen. Amen. Ia faatasi le Alii ma outou. Mai faamanuia tasi mo Fuiono. Hip hip! Mai faamanuia tele mo le Palemia ma le FAST. Hip hip!